tei haina hai lamsogo ani channel o takuk tei buhuk jong khakaya norok kaham no tongbai hanai hingke ang kisa kok sanai tini bisi kok saya tini ni kok hingka haise haina hai norok siniwo bono sini PK Jomatia Madam tini bo haina hai party ketal khlainai hini kok samani amono tuya ang kisisa haina hai sanani bagai ma phaikya tini ang sanamo sungo sini borom ganangjuk sini madam judi seno nang party ketal khlainakai khlaidi tamni hinke sini tripura sarongno agini hai bosta rok kandowoi ba kaisa ni kaisa ono rang rok thumui chawoi samung chaya rok ta khlaijasidi nungbo kaisa sini borok nungbo thui kaisa ni borok no hingkai tabuk nung party ketai asungno kok kwcharmung ang next video nongni bagai video tunai tei jotno kaham tongdi ang khakayo norok jotno kaham no tongnai hinui jotno no chibai tei hambai tei khulumaya pharo।